Good morning, magandang buhay, kabikers. Ari naman ta, gabike naman ta, mga brothers and sisters, sarao. Wala tawa niyo, palibot. Te, di na kamo, kita na naman ta sa dalan. Kita na naman ta. Ang ruta ko, ay ni mabalaan, kung diin. Pero babalaan karon sa Chimpo. Kung marami Chimpo, ti, basi malibot ta sa Palambunaw, Kalilog. Kung maayo Chimpo, okay? So, please follow, like, and share, and enjoy watching my video. Bangon na kamuda. Patugnaw, abi, no? Nami tulog. Bago malang ganit ko kagwa. Okay, ride safe, everyone. Thank you for watching.